Jotana lamso The Secret Life Daily Channel Narok jotana Simon Munai Thaniel ni sak belaino Hamya wng kha dini ni update ke bo tabu belaikino serious ungjak tei obosimiya bini bokhorok ni background rok pura retejak mane khe bunai rok asigi mar ke buka bini bokhorok ni background rok se pura kirima singsa ke rete thangma kya tabu belaino risk wngwi tongo Munai Thaniel ni sak tabu bo kuno kok thaisa bo Simon yako Munai Thaniel belaino risk wngwi tongo ta bini sak mane khe asigi serious wngkha angke abono sanamu chungo je bunai rok no borok parent chungno pano call khai ringei salai mankamo tamnele buna nangba bukhan ke abo hake buna nang haida borok ni sago asga maya kri tong pura morok no ta phiok di morok pura teisa ke borok hanje bothanai asge danger borok no tabuk nai tugui kariwi pura jail lo dal buti charma ke asno hamjawa he inorok le obono tei tam sanamu chung tam khorang ti sanamu chung kisa comment kaisari tibrasa omo haing lai tong ge future tam ong lai sinai narong no wanchung nei siri